kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya timbaga ni Manang Elisa kada kayo, nanang. Nangag kung agsarsarita kayo itay nariinga. Agawid ka numutan dito'y Pilipinas. Ay no, kaano ti panagawid na, nanang? Inton umay alawas ti flight na. Na, aping itala nga ibagana. At dapay matkit di oras Makapagdalos tayo pa'y dito'y balay na. Anya ti plano na, agbakasyon laang, no? Awan pa'y nadakamat na. Basta tinaibaga na laang kat agawid ka no. Ibagam man kidikin ni baka mo, tagdalos tayo iti aglawlaw. Nakaturog pa lang ti manugang yun, nanang. Ay nawaw, anyat orasan. Tumulong tulatan nga agdalos no makariing. Napuyat ngamin ang nagbuy-buya iti TV ko. Dahito ti pasarabo yo, nanang. Ay nawaw, anya day tao'y Elisa anak ka. Nagadumutan. Bag, chocolate, kanda duma pa nanang. Ay na, agyaman aklaunay anak ka. Magustuak day to'y abag. Ay, imported dayta, nanang. At damot lang ang imported abag ka. Ay, sigurado nga umapal dagiti ko kumarek no makita da day tao'y. Nanang, di yung man pagpaspasikat dayta na. Apay ki dinasaan, kaginatang mumatday to'y para kanya kanakaw. When ang madi no ipaspasikat yung nanang. Be humble lata, nanang. Ala, wanan nukas tati kayat mo. Daytoy mati pasarabo da arman kan ipagmika. Daytoy mati para kadagiti kaanaka. Ta kayong timangtid kadakwada no makaring da nanang. Aginanaak man pay. Chocolate para ken ka, friend. Ay nawaw, agyaman aklaunay, friend. Mairano, dakmat to niti pagbamban no gam. Tunggal agbakasyon ka, kat adda ka nain pasarabok. Siyempre, gayam ka, ken sikat itimulong kanyak, iso anak ka, bruda. Kano nga agsubli ka iji abroad nga eh. Manungal daw ti bakasyon mo. Ay, sana kung agsubli ijay, friend. Ha? Ti kayan mo sa wen? Ag for good ka man dito Pilipinas. Wen, friend. Adamutin balay ko, kan ada urnong ko apang rugyak dito eh. Dakkel nga agpayso ti sweldo, ija balasiw taaw. Nga narigat mo ti agtrabaho ijay. Sakit istrikto ti boss ko ijay. Sa bagay, awan pa'y mo't pamilyam. Ay, gasat kun sa ti agbaak, friend. Sika talaga. Nagdakwartam, di agnegosyo kakit din, friend. Nutulungan nak ti ipadas kumay. Kasi iti sigod nga aramidan ta, Nagyaman naklaunay, friend. Awanan makunakken ka. Talaga mapang namnamaan ka, sipod pa'y idi. Anya ti plano ni Manang Elisa, Arman Lakay? Anya plano di kaya't maasawan bakit? Kaano nga ang subli ijay abroad? Day talang, tisaan ko sigurado. Ay nawaw, kabsat mo day jay, ngam kastakit din ti isungbat mo kanya. Talaga asan kung amo no anya ti plano na. Awan mo't nadakdakamat na kanyak. Saludsudom tuman ni Nanang, amangan ket di mat no ag for good dito Pilipinas, ket saan na lang nga imbagbaga kadata. Ket, anya kumaitan og for good dito Pilipinas, bakit? No ag for good, di ag naeden dito'y balay na. Amangan no papanawan na tayon. Saan mo't lang ang mabalin Abay ko maapapanawon na tayo, ket addamot na itulong tayo. Ken may sabay, dakkel ti balay ni Manang Elisa.
Nadakamat ka din ni Manang Elisa no kaano nga agsubli di abroad, nanang? Tinaibaga na kanya kat saan kanumutan nga agsubli jay. Ay, nawa. Apay ka no? Ag for good kanumutan. Diag na dito'y balay na, nanang. Kapilitan awan mo't daduma papanan na. Amangan mo saan tayon to akomportable, nanang. Awan maaramid tayo no kayat ni manang mo ti ag for good. Saan mo't amabalen nga ibaon tayo ijay abroad. No awan ti plano na nga agsubli ijay. Sigurado nga ato ti agbaliw, no dito'y ti pagnaudan na, nanang. Arman, pagtrab-trabahuam maya. Ha? Pagtrab-trabahuam, kunak. Makabulan kun dito'y balay nga diyak pa'y nakita, nagtrabaho kayo kan bakit mo? Kuha, manang. Awan pa'y nga rod. Anya? Pangalalaan nyo nga, itigas gastusin nyo. Ti allowance nga itid mo kan nanang. Ni, sana may parbang tikas ta Masapol nga agtrabaho kayo latta. Awan mo't nga rod mabalin na pagtrabahuan, manang. Ay kat agbiro kayo San mo ta mabalin nga agtamtambay kayo lang dito'y balay? Kasano may paayo dagiti masapsapol ti anak yo, no kastalaang ti araramiden niyo. Agbiro kami to iti pagtrabahuan mi, manang. Rumbang lang sino tinamnamaan nyo, mang palamot kada kayo ngay? Siyak manan? Uminom ta pa iti Jones, friend. Ay, agyaman naklaunay, friend. Nakasaritak gaya mong tekin ko iti pwesto nga abangam kuma. Anit ng baga na ngay? No kayat mo ka no, kat mabaling nga abangam ti dua pwesto ijay. Ay, wan kumatap no nalawlawa. Itad ko ti contact number na, tas ikamot din ti makisaritakan ko na. Ay, wan man, friend. Ay, agyaman naklaunay. Ay no, nanano ka yan? Ha? Apay ka di. Itay pa'y amakadlawak. Kasla problemado kalaunay mo. Masiksikuran nga rod iti makitkitak, friend. Anya day ta makitkitam aya. San ba't nga min ngagtrabaho dagiti kabalay ko? Ha? Kat no sigod mo takastada. Di na panunuto na balay ko ti pagnanaudanda. Kasarita mi da friend. Ibagang nagtrabaho da mo. Sana mabalin at doon kan donyada iti balay mo. Naimbaglaangan ta nakariing ka na nakaw. Apay ka din, nanang. Mabalin ti dumawat iti kwarta, anakaw. Apay, anan mo nyo ti kwarta? Pagbayad ko iti kuryente, danom ken wifi. Agraman day ta abanag? Siyak pa'y gayam ti urayan nyo amang bayad. Awan mo nga ro trabaho ti kapsat mo. Kasta lang nga rodan, nanang. Ay, kwa anak ko, pasensyakan si kalaang mo ti amok amaasit ga. Tumulong kayo kumamot iti gastos dito'y balay, San mo't mabalin na tong palbyag kat siyak timang palamot iti intero a pamilya tayo. Ay, ano sam ka di anak ko? Singkulak pa'y laang. Awan pa'y asawak. Ngamiti kasto yung mapaspasamak. Panagrik na kat may sa dosenan ti anak ko. Narabyan ka mat, manang. Ay nawaw, kasla saan ka na irwam mo't? Narabyan na ka, taado, ti trabaho. Anya tinsangput mo amasida, manang. Agraman sida, saan kayo nagluto? Yura-yu pa'y laang kanyak. Awan mo't nga rod mailuto, manang. Ay, makapaasar ti kasta. Siyakla ka na yun ti gasgastos. Anya nga rod ti maramidan, mikat si ka nga rod ti adda kwartana. Ay na, pangaasiyo. Nabambandog lang nga rodon ti bagik. Mabandog pa'y manan ti panunot ko. Ano nga min ayan, wag trabaho kayo mutkin ni bakit mo. Ipaaw-awir yu pa'y laang kan nanang dagiti ubeng. Nagadungayin sawang mo. Adda na awan laang mo ti sungbat ti sa lutsod ko. Kasapulak ti assistant, ipagmika. Anyat kayat mo asawan manang Elisa. No kayat mo, si kakumati tang danak. Ay pasensyakan ngam sa anak mo't ama katrabaho. Ay nawaw, apay asan? Amumot nga adda anak ko nga uawirak. Mabalin mo't nga ipauawir mo pa'y laang idakin nanang. Ay saan amabalin Oh, anya nga ruti plano yu iti kabsat ko? Asino tinamnamaan nyo, ang palamot kada kayo?
Siya? Ni, awan mo't imbagami akas na. Awan yung bagayo. Ngam isumot ti mapaspasamak. Makauma. Tasyak laang mo ti agtrab-trabaho para iti daytoy a pamilya. Agong unget ni manang mo. Abay ka no. Sa anak lang ay manugot iti kayat na agtrabaho aken kwa na. Nagadon nga ibagbaga na. Pagtrabahuam ka no aya. Aramiden na kanu nga assistant na. Nagun kalat takuman Na, saan amabalin lakay? Tapno at damot pagtrabahuam Hay, saan man asyak ti ibabaon mo agtrabaho si ka Arman? Sika ti lalaki, iso arumbang laeng asika tagtrabaho. Ni mga nang Elisa mo't ngamin. Kaslay birbirok na ti pag-aapahan tayo. Ngarud na. Idi nagawid, awanin. Saan akong akomportable iti dayto abalay. May mayat pa'y tibiyag tayo idi adda pa'y ni manang mo ijay balasiw taaw. Ne, abe akas taman ng titsuraang, Frenny. Lumuslos siyang kamatan. Kasano mo ngamin? Agkonsumisyonan da tao iti kastoy a mapaspasamak. Dagiti manin kabalay mo, ti makagapo? Wan, Frenny. Di da mo ngamin makarik na. Single lang pa'y laang. Ngam iti pa nagriknak kat may sa dosenan ti anak ko. Ibagam tatulungan da kay ti gastos. Di da mo ngarug kaya ti agtrabaho. Day talaang mo tagsiksik ka, will ti aramidin day di balay. Kat, kasano nga rudan day tangay? Diyak amo, friend. Adan sa pagtalawag ka di na oras. Libre lang arudan, ti panagnanaid day ti balay mo. Konsumisyon pa'y ti ipaidaken ka. Anya ti kasta? Panag ko ng friend. Gusto laang ka din, no papanawag laang nga nida. Ayun atap nagsalukag damot, friend. Naglalaingan dangay, no si kaamin taggastos. Uray kabsat mo, no sadot mat. Ay na! Mauma ka talaga! Panagkunakit na saysaya at no agsubli kayo iti family house tayo nanang. Anyat ko na, Elisa. Iti family house tayo pay laang ti pagnaidan nyo nanang. Iti anya aga po magkadaanan da dya abalay. Masiksikuran ako nanang. Siyak mo't amin ang gastos dito'y balay. Wen tasi kangarod ti adda kwarta na. Day tati jak kayat kat. Tao akmat amabambanog nanang. Awan pa'y anak kong gamne. Inal daw matan nga agkon-konsumisyon da tao. Itan niya aga po apapanahon na kami. Kadakkel mo't tinaitulong mikin katap no may patakder dayto abalay. Wan, dakil nga agpaiso tinaitulong yo. Ang manumot atawan asyak tinangpakpakan kada kayo. Quits day jaya na. Ay saan? Di na kami mapapanaw iti dayto abalay. Anya? Apay ngay, awan matun signal ti wifi, Arman lakay. Uni nga rod, sa anak mo na makabuya. Mapan mo man kit di kitaan, amangan no adda na ko ti ijay. Ay nawaw, anyat amok ti tangay. Mapan mo la kitaan kunak, no internet connection ko na namatun. Itaman lang ang napasamak ti gastoy. Wan nga rod, napigsamot asigod ti signal day ta wifi kat. Amangan mo't no sana nagbayad ni Manang Elisa. Iti anya aga po adi na binayadan. Kasaritak tuman tayo dya tao. Ti kaya't nangamin kat pumanaw tayo iti dayto abalay. Sigurado nga aramidon na dayta. Tapno mapapanaw da tao. Una yun ni manang mo, managing bubukod. Awanin signal ti wifi tayo, Manang. Talaga nga awanin. Ay nawaw. Apay nga awanan, saan mo abinayadan? Da kayo mo ti makaamong agbayad Anya? Nagsasaw ka? Kasala di ka gusto usara. Alangan mo't asyak amin. Libre lang nga rodon ti panagnaid yun dito'y balay ko. Anya? Nauma akon, Arman. Nabayagan nga agan anusak. Anong aging kaita? Awan mo't makita kapag baliwan nyo. Agpapada kayo asadot. Ultimo maisaang dito'y balay, siyak pa'y ti urayan nyo agumatang. Ay nawaw, nagdiretso lang tamat ni manang mo iti silad na. Huwag nga rod. Saan nga tao mabisinday dyan? Amangan mo't nunanganan itirwa. Managing buboko da kabsat. Awan pa'y bibiyang namat nunanganan ti kabalay na wano saan. Bimak nang lang, timangsit mutan. Ngarod di na pa'y amumot ti mangiranod. Huwag nga rod. Manula ang matilitsyon manok ngay. Barya lang ang ginkuha na day jay. Ngam di na pa'y maaramid ti gumatang man.
Managim bubukod ka mo, Elisa. Bigbigat, nanang. Awan ka asim iti kabalay mo. Di ka masyan kadag iti kakaanakam. Abay ka di ayan, nanang. Nagadulakit din ibagbagayo. Anyat kayat asawan ti inaramid mo idirabi Dayjay ka day. Nabambannog ang iti trabaho. Iso ang nagdiretso ak ang naturo. Ada parikot, nanang. Dikit di ko nam. Nang restaurant ka, tadi mo kayat amairanod kami itinagbanugam. Manu atawan mo na nairanod kayo, nanang. Tijak pa'y kaya't kada kayo. Konsintin nyo mo, ti kinasadot, ti kabsat ko, kan ti asawa na. Nukas ka mo lang. Pumanaw kami langan dito. Nanang, manu atawan mo't anagan anusak. Manu atawan asyak, tinangpalpalamot kada kayo. Saan kay kumamot nga agbalin a one-sided, Awan makan, awan masida, awan wifi, awan matami nun. Aganos tayo bakit? Manyay nga rod, kat pinapanaw da tayo mat. Agtrabaho kan Arman, kaasyam dagiti putot mo. Siyak lang? Ay nawaw, asino nga iti mga sikaso kadagiti ubing no agtrabaho ta adunga. Agdamot ni nanang, isupay lang ati mga awir kadagiti anak ta. Kasarita mga rod Wen, kasaritak to tagtrabaho ta dua. Una, day talagayam. Kabailak magkat kag trabaho no tutuusin. Pimanaw kayo matgaya man iti balay ni Elisa, Nana Seni. Wan, idi pa'y napanalawas. Imot ngamin, day di agayim mo. Ay nawa, ni Elisa pa iti dakas ita. Pudno mo. Apay, ikalintagam, tikas di nga aramid tigayim mo. Ay nanana, nakitak no kasanuda kayong isakit ti anak yu agayim ko. Nasayaat nga raw apapanawan na kami. Maiparbang nga imutan na kami. Pinapanaw da kayo, gaputa diyo amo ti tumulong nana. Ura sino mat Talagang agkonsumisyon. No day talagang agsiksik kawil, agil-ilad, kan agbuy-buyat yung obraan ti kabalay na. Anya, Pagtrabahuan nyo darman, kan ti manugang nyo nana. Madimot no tila ang may nga anak yu, tinamnamaan nyo amang biyag iti entero a pamilyayo. Masapul nga agtitinulong kayo. Iti kastakat saan mat akaasi ti gayem ko, nana. Da kayo pelang ti makam mo kadagiti apuyo, nanang. agtrabaho ka kaday, Arman. Wen, at da pakitang danan mikan bakit ko. Mala, agrubat kayo nga rudan, tapno saan kayo amaladaw. Mangiprito kay latan iti itlog dita. Wen, siya akong timakam mo. Agtrabaho kay kitday tanay, danda ni maibusin ti bagas. Awan manun ti maigatang. Agrubatan Arman, anyat orasan. Nanang, agrubot kami. Mala, agan-anad kayaw. Si kamo gayam dayta, Arman. Apay ka di, manang. Nagkapwam mo. Napan ko inala titang dan mikan tata Elmer. Gusto no makitangdan kayo. Wen tawan mo ton maigatang iti bagas. Naimbag mo't tanapanunot yu ti kasta. Masapul nga aggagat tayo, tapno addala mo din tayo. Wen, manang. Sumrek ka pa'y, tada itid ko ken ka. Anya day ta, manang. Groceries, sabon, ken kapkape. Ne, saanan, manang? Nakababayin mo't ken ka. Tapno saan nga isupay agatangan nyo Nakababain, manang. Sumrek ka kiti. Ado ti kapik ditoy. Agyaman ak, manang. Ay na, agyaman akmet na nakapagpanunot ka ading ko. Kat makit-kita kon, agtrab-trabaho kayon, iti asawam. Kamaudyanan na, nakaamiris kayo mutlaangan, ading ko. Ay, nawaw! Di tao amang namnama iti tulong ti sabali, awan progreso iti biyag na. Laglagi tayo atunggal tao, kat ada responsibilidad na nga agsapol iti bukod na apagbiyagan. Iti kasta, mapasaya at na ti biyag na, agraman ti pamilya na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.